Байхъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабинӕ абон нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы тагъд ӕххуысы службӕйы куысты фӕзынд ивддзинӕдтӕм. Зӕгъӕн, сӕрмагонд системӕ ГЛОНАСС-ы руаджы диспетчертӕ фӕкӕсынц, тагъд ӕххуысы бригадӕ кӕцы ран ис, уымӕ. Уымӕй уӕлдай ма ногдзинӕдтӕм цы хауы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Цӕгат Ирыстоны хӕдзар-интернат Забота амад ӕрцыд 72 азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ дзы бындуронӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ уыд. Ныр хабар хуыздӕр у. Бындурон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Азӕй-азмӕ хуыздӕр проекттӕ сбӕрӕг кӕнынц. Цӕгат Кавказы форум Машуккы нӕ республикӕйы фӕсивӕд йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Грант райстой 130 ӕрыгон адӕймаджы. Цавӕр фӕндтӕ сӕм ис, уый базыдта. Уӕрӕсейы тагъд ӕххуысы службӕйы куысты фӕзынд ивддзинӕдтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Цӕгат Ирыстонӕн ног не сты. Нӕ республикӕ ног домӕнтӕм гӕсгӕ кусы дыууӕ азы. Хауынц рынчынты ласыны фӕткмӕ. Цӕуыл цӕуы ныхас Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уынаффӕйы ӕмӕ цы пайда сты ногдзинӕдтӕ, уый тыххӕй базыдта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ. Скорая. Добрый день. Телефон ныдздзӕнгӕрӕг кодта ӕмӕ та республикон тагъд ӕххуысы диспетчер къарет ӕрвиты рынчынмӕ. Уыимӕ йӕм хӕстӕгдӕр цы хӕдтулгӕ вӕййы, уый. Сӕрмагонд системӕ ГЛОНАСС ӕрӕджы скуыста. Йе руаджы диспетчертӕ фӕкӕсынц, тагъд ӕххуысы бригадӕ кӕцы ран ис, уымӕ. Ацы системӕ, стӕй тагъд ӕххуысы иумӕйаг диспетчерон службӕ кӕй скуыстой, канд уыдон не сты ногдзинӕдтӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ма сфидар кодта рынчынты тагъд ӕххуысы къареттӕй ласыны ног фӕтк. Мы давно ждали Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм пациенттӕн ӕцӕгӕйдӕр ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕм бакӕндзысты, уыцы уагдӕттӕм ласыны домӕнтӕ федералон ӕмвӕзыл куыд сфидар кӕной, уымӕ. Рынчынты хъуамӕ ласой уыцы рынчындӕттӕм, ӕцӕгӕйдӕр сын кӕм баххуыс кӕндзысты ӕмӕ сӕм кӕм аирвӕзын кӕндзысты. Ныхас цӕуы уӕззау рынчынты тыххӕй, инфаркттӕ ӕмӕ инсульттӕ кӕмӕ ис, кӕнӕ фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд, уыдоныл. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ цардӕн тас кӕмӕн нӕу, ӕрмӕстдӕр уыцы адӕмы ласдзысты хӕстӕгдӕр рынчындӕттӕм. Уӕззау рынчынты та сӕ низтӕм гӕсгӕ ӕмбӕлын кӕндзысты профилон уагдӕттӕм. Электрокардиограф, дефибриллятор, улӕфыны аппараттӕ, тагъд ӕххуысы къареты рынчыны фервӕзын кӕнӕн ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарз дӕр ис. Дохтыр рынчын уавӕр сбӕрӕг кӕны ӕмӕ йӕ куы хъӕуа, уӕд профилон рынчындонмӕ баласы. Ног домӕнтӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕн министрады нырма ныр сфидар кодтой, фӕлӕ ацы фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы бирӕ регионты тагъд ӕххуысы службӕтӕ рагӕй кусынц. Цӕгат Ирыстон дӕр се хсӕн. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынты ласыны ног системӕйы руаджы фӕкъаддӕр ис уӕззау фӕстиуджыты бӕрц. Система был уже кусан дыууӕ нӕуӕг нӕбалӕй ма хъӕбӕр пайда хӕссуй адӕнӕн, сӕйгитӕн, уомӕн ӕма ерун районтӕй ескӕцӕй ку фӕууй вызов, уӕд сразу уже чебунатмӕ ин ӕнгъезуй хечи отделениемӕ баласӕн, ку фӕууй инфаркт, миокарда, уӕдӕй сосудистые отделениемӕ сразу баласунцӕ, ма ин ба уже чи ӕнгъезуй уӕхӕн уӕхӕн идираттунцӕ ӕнхусдзийнадӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчыны дарддӕр ранмӕ ласын кӕй бахъӕудзӕн, уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Зӕгъӕм, районы рынчындоны пациенттӕн баххуыс кӕныны фадат куы нӕ уа, уӕд ӕй дзӕгъӕлласт дӕр нӕ хъӕуы. Рӕстӕг сафыны хос йеддӕмӕ ницы у, зӕгъынц дохтыртӕ. Хъӕуы йӕ тагъддӕр фӕхӕццӕ кӕнын уырдӕм, хъӕугӕ кусӕнгарз ӕмӕ сӕрмагонд специалисттӕ кӕм ис. Биджелты Бертӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сарӕзтой экологон акци. Семӕ фӕсивӕдон хъуыддӕгты культурӕ ӕмӕ спорты комитетты минӕвӕрттӕ ӕмӕ фӕсивӕдон форум Город архайджытӕ. Бафснайдтой республикӕйы сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъ бӕстыхай. Уымӕй уӕлдай ма доны былтӕ дӕр. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты арӕхдӕр. Проблема экологии на сегодняшний день является Ныртӕккӕ экологон фарстатӕ ахсджиаг сты, ӕмӕ абон фӕсивӕды форум город архайджытимӕ бафснайдтам республикӕйы сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъ. Фӕнды мӕ зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ, абон ацы акци кӕй фӕрцы арӕзт ӕрцыд ӕмӕ нӕм чи фӕкаст, уыдонӕн. Адӕм сӕхи тынг ӕвзӕр дарынц. Самусар машинӕ раппарынц фӕндагмӕ. Махӕм рӕсугъд бынӕттӕ хъомафтӕ ма уой. Мӕ сӕм мӕнӕ мӕ хуызӕн, канд мӕ хуызӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны фӕсивӕд хъуамӕ ма лӕууа, фӕлӕ цӕуа ӕмӕ ӕмбырд кӕна уыцы ӕвзӕргӕнджыты фӕстӕ Самусар, цӕмӕй нӕм цы адӕм цӕуынц канд Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр, уыдон дӕр уыной, куыд рӕсугъд мӕнӕн куыд сыгъдӕг у, уый. Хистӕр кары адӕмыл аудын кӕстӕртӕн у сӕ сӕйраг хӕс. Уымӕ гӕсгӕ ӕвӕгӕсӕгӕй цы карджын адӕм аззайынц, уыдонӕн 72 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны хӕдзар-интернат Забота. Уӕдӕй нырмӕ ӕххуысхъуаг чи ййафы, ӕппӕт уыцы адӕмӕн ацы бӕстыхайы хъарм къултӕ ӕцӕг къонайы ад скӕнынц. Уӕдӕй абонмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кодтой уӕлӕнгӕйттӕй ӕмӕ йыл уый фӕбӕрӕг ис. Уавӕртӕ зынгӕ фӕивтой ӕвзӕрырдӕм. Цалдӕр азы размӕ хайӕдтӕй иуы бындурон цалцӕгмӕ ӕрӕвнӕлдтой. Ныридӕгӕн уыцы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Интернаты цӕрджыты цард цас фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Хуыссӕнуӕттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ хинайӕнуӕттӕ бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты. Хӕдзар-интернат Забота ныр йӕ хуыз скалдта. Раздӕр фыццаг корпус бындуронӕй сцалцӕг кодтой, ныртӕккӕ та аивгӕнӕн куыстытӕ дыккаг хайад дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Интернаты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ног хицауад фарны къах ӕрбавӕрдта, сӕ уавӕртӕ хорзырдӕм раивтой. Условия, конечно, были другие. Уавӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр уыдысты, адӕм дзы фылдӕр уыд. Уӕдта та аив зынтӕй схонӕн уыд, зӕрдӕ-иу сӕ бамӕгуыр. Иуылдӕр сӕ хъуыд цалцӕг кӕнын. Цардысты дзы ӕхсӕз, аст кӕнӕ 12 адӕймаджы. Мӕхӕдӕг цардтӕн 15 адӕймаджы цы уаты уыд, ахӕмы. Ныр та иу уат дыууӕ адӕймагӕн. Хӕдзар-интернат бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕныны нысанимӕ куы ӕрӕхгӕдтой, уӕд ын йӕ цӕрджытӕ ӕнӕ хӕдзарӕй нӕ ныууагътой, баузӕлыдысты сыл, бынӕттӕ сын скодтой алыхуызон уагдӕтты. Чидӕр Дзӕуджыхъӕуы баззад, кӕй Дыгур районы рынчындонмӕ арвыстой, кӕйдӕр та бахъуыд республикӕйы ӕндӕр ранмӕ фӕцӕуын. Ӕмӕ ныр цыппар азы фӕстӕ ӕцӕг хӕдзары ад сын цы къона кодта, уырдӕм фӕстӕмӕ ӕздӕхынц. У нас работали соцработники. Социалон ӕмӕ медицинон кусджытӕ зӕрдиагӕй кусын райдыдтой. Ног бӕстыхайы сӕм ног тыхтӕ фӕзынд. Нырма бӕстыхай арӕзт цӕуы. Интернаты нымад у иуыл сӕйрагдӕрыл. Арӕзтадон куыстытӕ дзы кӕд райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ нӕ директор уырдыгӕй ӕддӕмӕ нал цӕуы. Нӕхимидӕг хынджылӕг дӕр фӕкӕнӕм. Аразджытӕн раст цыма прорабӕй ныллӕууыд, уый хуызӕн. Алцӕмӕ дӕр йӕ цӕст дары. Уагдоны бындуронӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ӕхцайы ӕххуыс райстой Пенсион фонд ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауадӕй. Ӕппӕт ацы аивгӕнӕн куыстытӕ бакӕныныл ныридӕгӕн бахардз кодтой 100 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Аразджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, цы бӕстыхӕйттӕ сног кодтой, уыдоны се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн ам цӕрын ӕнцон уыдзӕн. Зӕгъӕм, фӕзындис сын пандустӕ. Уыдоны фӕрцы дыккаг уӕладзыгмӕ ӕнцондӕрӕй схизӕн уыдзӕн. Уыдзӕн ма дзы дыууӕ ног физкультурон залы, фӕлӕ ууыл диссӕгтӕ нӕ фесты. Сифтонг сӕ кӕндзысты ног кусӕнгӕрзтӕй. Афтӕмӕй ам цы карджын адӕм цӕрынц, уыдоны ӕрвылбон цы процедурӕтӕ ацӕуын фӕхъӕуы, уыдон уӕлдай ӕхсызгондӕр ӕмӕ ӕнцондӕрӕй кӕндзысты. Мы нашли спонсоров, кто нам оплатит спортивное оборудование, чтобы Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм кусӕнгӕрзтӕ. Ссардтам, ӕхцайӕ нӕм чи фӕкӕса, ахӕмты. Ис нӕм се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕххуысы фӕрцы сын нӕ бон уыдзӕн се нӕниздзинадмӕ биноныгдӕрӕй ӕркӕсын. Фӕзындзӕн нӕм физиокабинет дӕр. Куыд нӕ бон у, афтӕ дзы кусдзыстӕм, цӕмӕй рынчынтӕ ахӕм ӕххуысӕй дӕр цух ма уой. Хӕдзар-интернат Забота-йы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Йе ддаг бакаст саивгӕнӕн куыстытӕн сӕ 90% конд ӕрцыдысты. Базилдзысты ма кӕртмӕ дӕр, срӕсугъд ӕй кӕндзысты ног аив цатыртӕ, фӕзындзӕн дзы ног забор дӕр. Аразджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, ноябрь та ногӕй цӕрджытӕ кӕй ӕрбамбырд уыдзысты. Уыимӕ ма зӕрдӕ дарынц, сӕ ног цӕрӕнбынат сын цин кӕй хӕсдзӕн, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кировы уынджы цы фонтан ис, уый цалцӕг кӕнын райдыдтой. Ныридӕгӕн ын йӕ бындур систой. Згӕйы аххосӕй пайда кӕнынмӕ нал бӕззы. Йӕ бынаты ӕрӕвӕрдтой ног композици. Тагъд сӕрттивдзӕн алыхуызон рухсытӕй. Уыдонӕй сифтонг кӕндзысты йӕ фӕстӕ цы къул ис, уый дӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ фонтаны алыварс цы зӕхх ис, уый хъуамӕ слӕгъз кӕной. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы къаннӕджы сӕвӕрдзысты фылдӕр бадӕн бынӕттӕ. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ горӕты цӕрджытӕн уарзон ран у. Ног фонтан скусдзӕн сӕрды. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн дыууӕ ног куыстуаты. Ныхас цӕуы Ӕрыдоны куыстадтыл. Араздзысты дзы бетон ӕмӕ цӕджындзтӕ. Ӕрӕджы балхӕдтой Италийӕ ласт кусӕнгӕрзтӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ фӕзына ног куысты бынӕттӕ. Арӕзтадон куыстытӕ бабӕрӕг кодтой промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ног проекты эскизтӕ цӕттӕ сты. Ацы хъуыды ххӕст кӕнынмӕ бавнӕлдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Фыццаг бакастӕй проекты сӕйраг нысан бамбарын зын у, фӕлӕ куыстуат «Прогресс-ы» минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам уыдзӕн дыууӕ ног кондады. Фыццаг цех араздзысты бетон ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй арӕзт гӕрзтӕ. Ацы куыстуатӕн йӕ бон уыдзӕн сахатмӕ 30 кубометры бетон уадзын. Дыккаг цехы та араздзысты, дыргъдӕтты цы цӕджындзтӕй пайда кӕнынц, уыдон. Иу завод нӕ кӕнӕм, дыууӕ заводы кӕнӕм. Иу, иу дзы бетон кӕндзыстӕм, иннӕйы та кӕндзыстӕм столбиктӕ бетонӕй. Мӕнӕ хъӕуынц мӕнӕ цадтӕ кӕм кӕнынц, уыдонӕн. Мӕ иу мӕймӕ, мӕймӕ ӕвӕццӕгӕн скусын кӕндзыстӕм. Дыууӕ завод дӕр иу мӕй фӕстӕ кусын хъуамӕ райдайой. Ацы проектӕн нӕ республикӕйы ӕмбал нӕй. Дыккаг ахӕм куыстуат ис Кӕсӕг-Балхъары. Инвесторты руаджы къухы бафтыд балхӕнын иттӕг хорз фӕсарӕйнаг кусӕнгӕрзтӕ, бӕлвырддӕр та Италийӕ ласт. Бахардз сыл кодтой 450 евройы. Сӕ куыст ахадгӕ ӕмӕ хъӕугӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ сын ӕххуыс кӕны промышленность ӕмӕ транспорты министрад дӕр. Ацы ног кондад саразыны хъӕппӕрис дӕр уыдон бахастой. У нас существует свой внутренний проект. Республикӕйы куыстуӕтты райрӕзтӕн нӕм ис нӕхи проект. Алы предприятиимӕ дӕр кусӕм. Сӕ фӕлтӕрдзинадмӕ сын лӕмбынӕг кӕсӕм, цы продукци аразынц, уымӕ. Сӕ бындурыл сараздзыстӕм ног куысты бынӕттӕ. Ацы предприятийыл бахардз кодтам 31 милуан сомӕй фылдӕр. Мӕй фӕстӕ фӕнд кӕнӕм иу ӕмӕ ӕрдӕг милуан ӕфтиӕгтӕ райсын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн республикӕйы бюджет дӕр. Дыууӕ ног куыстуаты прогрессимӕ иумӕ ӕмгуыстад кӕндзысты, уый та уый тыххӕй ӕмӕ ам аразынц иттӕг хорз ӕмӕ хӕрзхъӕд хуыр. Ацы ӕмгуыстад куыстуӕттӕн у пайда, уымӕн ӕмӕ инертон ӕрмӕджытӕ дӕр ардыгӕй исдзысты. Ацы заводы цы кӕнӕм, уым бетон дӕр кӕндзыстӕм мӕнӕ ацы материалтӕй. Змис дӕр ардыгӕй ласдзыстӕм, ацефтӕ дӕр ардыгӕй, щебень дӕр иууылдӕр ласдзыстӕм ардыгӕй. Уӕд уже иннӕ заводтӕ дӕр кусдзысты мах руаджы. Разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бетон ӕмӕ дыргъдӕтты цы цӕджындзтӕй пайда кӕнынц, уыдон куыстуатӕн йӕхи ӕрмӕджытӕй куы аразой, уӕд уый хӕрдзты бӕрц дзӕвгар фӕкъаддӕр кӕндзӕн. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз у. Уӕлдайдӕр сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ цы куыстуӕттӕ кӕнынц, уыдонӕн. Ныридӕгӕн уал дыууӕ ног заводы цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Сӕ куыст райдайдзысты ноябры, фӕлӕ уал ныртӕккӕ сӕ размӕ ӕвӕрынц рагагъоммӕ нысӕнттӕ. Сӕ зӕрды ис мӕймӕ 30 000 цӕджындз аразын. Уымӕ гӕсгӕ ацы куыстуаты фӕзындзӕн 35 куысты бынаты. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы форум Машук цалдӕр азы фӕсивӕдӕн сӕ фӕлтӕрддзинад равдисыны фадат дӕтты. Ацы хатт дӕр та Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. 110 адӕймагӕй фылдӕр систы грантты аккаг. Радих сын кодтой авд милуаны ӕмӕ 600 000 сомы. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн сӕ хӕс у ӕхцайы фӕрӕзтӕй раст спайда кӕнын. Куыд, уый зондзӕн нӕ уацхӕссӕг. Шоколад ӕртайын кӕнын, стӕй йӕ алыхуызон хъӕугӕ формӕты ныхъхъӕбӕр кӕнын, уӕдӕ ма йын гаххӕ дӕр ӕрхъуыды кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ шоколадтӕ уӕвын ӕнцон нӕу. Тауаситы Маринӕ ӕвдисы хӕрзхъӕд шоколад куыд равзӕры, уый. Ӕрыгон чызг ацы куыст кӕны дыууӕ азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст бирӕ уарзы. Форум Машукы хуымӕтӕджы нӕ бацархайдта. Фӕнды йӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн, интернаты рауагъдонтӕн ӕмӕ ӕрыгон мадӕлтӕн ӕххуыс кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сын Маринӕ скӕны дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Шоколад он делает мою жизнь. Шоколады руаджы мӕ цард хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр у. Ацы куыст мӕ царды ахсджиаг бынат ахсы. Уымӕн ӕмӕ йын мӕ рӕстӕг ӕмӕ мӕ тыхтӕ дӕттын. Бирӕ хӕсӕвӕрд мыл ис. Хъуамӕ зӕрдӕргъӕвдӕй бакусон. Ацы аз форум Машук-ы Ирыстонӕй гранттӕ 49 адӕймаджы райстой, се хсӕн Хуыгаты Аланы дӕр. Уый фӕнд кӕны нӕ рагфыдӕлты уӕлӕдарӕс сног кӕнын. Ныр кӕй ферох кодтой, ахӕм хуызы кӕлмӕрзӕнтӕ быйы. Иу кӕлмӕрзӕн сбийыныл цалдӕр мӕйы ацӕуы, фӕлӕ куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы зӕрдӕ райы. Аланӕ йӕ гранты фӕрцы фӕнд кӕны национ дзаумӕтты ӕмраз саразын. Ам фӕлтӕрдджын хуыйджытӕ кусдзысты. Дизайнертӕ сын ӕвдисдзысты уӕлӕдарӕс куыд аивдӕр бахуыйой, уый. Ахуыртӕм кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон ӕрбацӕуын у. Уыдзысты лӕвар. Фӕнд кӕнынц цыппар мӕйы ӕмгъуыдмӕ 250 адӕймаджы сахуыр кӕнын. Плетение национальных платков. Фӕнд кӕнӕм кӕлмӕрзӕнтӕ быйын, алыхуызон цӕппузыртӕ аразын, сыгъзӕрин ӕндӕхтӕй быйын ӕмӕ ма нӕ рагфыдӕлты рагон хуызты уӕлӕдарӕс хуыйын. Ныртӕккӕ агурӕм агъуыст, уый фӕстӕ та хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕндзыстӕм. Форум Машук алы аз дӕр фадат дӕтты фӕлтӕрдджын фӕсивӕдӕн сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ бӕллицтӕ раргом кӕнын. Ацы аз нӕ республикӕйы форумы 130 проекты ӕвдыст ӕрцыд. Ребята достойно представили Фӕсивӕд сӕхи тынг хорз равдыстой, форуммӕ цӕттӕ кодтам пъланмӕ гӕсгӕ. Фыццаг нӕхи тыхтӕй цӕттӕ кодтам, уый фӕстӕ федералон экспертты ӕрбахуыдтам. Проекттӕ тынг цымыдисаг уыдысты. Архайджытӕ ацы хъуыддагыл бӕстонӕй бакуыстой. Фӕсивӕдон хъуыддӕгты комитет дарддӕр дӕр фӕнд кӕны фӕлтӕрдджын фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнын. Иннӕ форуммӕ цӕттӕ кӕнын райдайдзысты мӕй фӕстӕ. Сӕрмагонд ахуырты хуызы сӕ цӕттӕ кӕндзысты социалон проекттӕ раст фыссын. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Темузашвили, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Санкт-Петербурджы хъазахъхъаг хор Братина концертимӕ ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Хӕлардзинады хӕдзары разамынды хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ сӕ зарӕгӕй республикӕйы хъӕуты цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты. Уӕдӕ сӕ зарӕг нӕ бавгъау кӕндзысты фӕндзай ӕстӕм армийы ӕфсӕддонтӕн дӕр. Ныр та уал хъазахъхъӕгты зарӕг азӕлд Архонкӕйы культурӕйы хӕдзары. Ам ма адӕмӕн азарыд къорд Люба Казаки дӕр. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Братина фыццаг хатт не ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Ныртӕккӕ дӕр та бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Цӕмӕй сын равдисӕм, се мзӕххонтӕ сӕ хъазахъхъаг адӕмы хатт кӕм цӕрынц, уый. Ма рцыдысты мӕ сын ис стыр программӕ. Программӕ абон сты ам Архонкӕйы, райсом сты Рыдоны, стӕй та акӕндзыстӕм Мӕздӕгмӕ Луковскоймӕ. Уый фӕстӕ ма нӕм ис иу ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ нӕхи къорд Сидӕн мӕ уыдоны къорд Братина иумӕ хъуамӕ ацӕуой Фиагдоны хӕхтӕм, мӕ уым сисой мӕ фӕзарой сӕ зарджытӕ. Мадӕлон ӕвзӕгты тыххӕй закъонӕн ӕрыгон фӕсивӕд дӕр дзуапп дӕтты. Сфӕлдыстадон къорд бавдӕлд ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта зындгонд америкаг киноныв «Тепло наших тел», зӕгъгӕ. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ йын йӕ сӕйраг хъуыды дӕр аивтой. Раргом кӕнынмӕ дзы хъавынц, ныртӕккӕ ирон адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонӕй иу – аллон ӕвзаджы хъысмӕт. Нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Иуырдыгӕй дын дӕ риуы куы фехсынц, уӕд риссы, тынг риссы. Иннӕрдыгӕй та тынг аив у туг. Дзӕуджыхъӕуы Весеннийы уынджы фатеры сарӕзтой хуымӕтӕг студи. Иннӕтӕй уымӕй хицӕн кӕны ӕмӕ дзы зындгонд актертӕ иронау кӕй сдзурынц. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студент Черчесты Сослан ӕй ӕмбарын кӕны, кинонывтӕ нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ цӕмӕн ратӕлмац кодтой, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын афтӕ дзӕбӕх нын рауадис. Афӕлвӕрстам ӕмӕ нын цыдӕртӕ рауадис. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, йе цы роль хъазтӕн, ахӕм зын нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр зомби ахъаздзысты, афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд. Кинонывы хъайтарты иронау сдзурын кӕнынӕн бирӕ тыхтӕ бахардз кодтой. Тӕлмацгӕнӕг Бутаты Зауыр бакуыста цалдӕр кинонывыл. Йӕ руаджы иронау сдзырдтой ахӕм кинонывтӕ, куыд «Моана» ӕмӕ «Дом». Тӕлмацгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕндӕр ӕвзагыл кондӕй киноныв бындуронӕй аивы. Ӕвзӕгты тыххӕй закъон рацыдис ӕмӕ ацы кино, ацы кино уырыссаг уыдис, ме ратӕлмац кодтам ирон, ирон ӕвзагмӕ. Бафӕндыди мӕ дзы равдисын ирон ӕвзаг бирӕтӕ кӕй рох кӕнынц, уый ӕмӕ йӕ мидис кинойӕн ис уый мидӕг ӕмӕ дзы ис горӕт, горӕты хуылф цӕрынц адӕм, иронау дзурынц, хъуыды кӕнынц. Цӕмӕй киноныв хӕрзхъӕддӕр уа, уый тыххӕй йыл ӕнӕцухӕй архайынц ӕртӕ адӕймаджы. Сӕ иу зӕлтимӕ чи кусы, уыцы режиссер. Денис Ладик киноныв бацӕттӕ кӕны кӕронмӕ. Ну, на самом деле мы не коммерческая организация и... Коммерцион организаци не стӕм, архайдтам хӕдзарон уавӕрты, ис нӕм хуымӕтӕг микрофон, хъӕуы йӕ баивын. Уӕдӕ монитормӕ профессионалон хъусӕнтӕй дӕр нӕ нӕ зӕгъиккам. Ууыл нӕ банцайдзысты. Тагъд рӕстӕджы ма киноуарзджытӕ фендзысты ӕндӕр куыстытӕ дӕр. Хъуысаты Мӕдинӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци уӕ бон у базонын нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йы. Стауын Пелиты Сабинӕ нӕ редакцийы номӕй зӕгъын хӕрзӕхсӕв. Ӕнӕниз ӕнӕмаст ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.